Hello, nyob zoo os, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus no na. Ntawm no kuv yog Maiv Thoj nawb. Twb yog tag kis no ces kuv cov phooj ywg xa tau ib tug niam tais nyob rau sab teb chaws Amelikas daim live sot los rau kuv na yom. Ces nws muab ib lub qhaub peeb, yog kuv lub qhaub peeb, kuv yeej lees tias tej zaum lub ntawd yog kuv lub, yog kuv lub puag xyoo 2022 na yom. Nws coj los nws hais tias nws yuav 38 dollar es twb tsis muaj ntau li, tsawg tsawg heev no ces nws los cem cem kuv me ntsis nyob rau hauv tab sis tsis ua cas. Kuv tsis xav li cas vim tias kuv lub tshuaj nws yeej tsawg tiag no yom, nws yeej tsawg thiab nws yeej yog lub puag xyoo 2022 lawm. Lub ko ces tam sim no ces kuv muab them thiab muab pub dawb dawb free free rau kuv cov lub qhab uas yuav khoom lawm xwb na yom. Tab sis tsis ua li cas, tus niam tais, koj txhob xav li cas na yom. Tej zaum koj yuav tau, koj tas nyiaj ntau ntau thiab ces tej zaum koj yuav xiam xiam loo thiab. Tab sis tsis ua li cas na. Hnub no kuv los ua daim video no kuv los hais rau koj hais tias yog hais tias koj pom kuv daim video no na yom, kuv twb kaw lus rau koj lawm tab sis pom koj saib tab sis tsis tau pom koj teb. Es kuv los hais rau koj hais tias yog tias koj yuav tau kim kim li ntawd los txhob xav li cas na yom, vim tej zaum nws cov tua them los yog cov lub qhab lawv yuav tuam tim no tuaj es xa nqi kim kim thiaj li, lawv thiaj muag tau tus nqi li ntawd rau koj. Es yog koj pom kuv daim video no los yog nej txhua leej txhua tus leej twg pom kuv daim video no ces pab share mus rau tus niam tais ntawd hais tias kom nws teb kuv thiab nws xa chaw nyob rau kuv. Kuv mam li muab kuv lub tawm tshiab no xa rau koj na yom, kuv mam li xa kiag ib xub li no rau koj siv. Nej qhia rau koj hais tias xub no siv tau zoo heev na, xub no siv tau zoo heev thiab nws ntau heev li os. Lub sab hauv ces kuv lub qhaub peeb tam sim no ces nws yuav zoo li no na, ok. Nws muaj ob lub ib tais tshuaj nyob rau sab hauv no, ces lub ntawm no ces koj muab tev li no nws zoo zoo nkauj li no na yom. Ces koj siv los no ces thaum koj qhib no ces koj nco ntsoov muab daim iav no tev os es koj thiaj li pom, koj thiaj li muaj iav tsom na. Daim no koj yuav tsum tev daim no thiaj kab seeb os, daim iav thiaj pom zoo. Tsis tas li ntawd ces koj yuav tsum tev daim no thiab, koj yuav tsum muab daim no tev tawm thiab. Koj muab daim no tev tawm thiab ces koj thiaj li siv tau na. Thiab tsis tas li ntawd yog hais tias koj siv tais no tag lawm no ces koj qhib daim no ces koj muab tais tshuaj no pov tseg, yog tias koj siv tais no tag no yom. Hauv no twb tseem tshuav ib tais no, tais nyob ntawm no, ok. Ntawm no twb tseem tshuav ib tais os. Tais ntawm no na yom, nws tseem tshuav ib tais ces kuv lub qhaub peeb tais tshiab no mas nej no hais tias ntau heev na, siv tau ntev heev li na. Hais tias yog koj siv, koj tsis tshua siv tas li no mas txaus koj siv peb plaub lub hlis na, ob tais tshuaj, ob tais tshuaj rau koj na. Tus nqi ntawm tag nrho lub no nyuam qhuav yog 35 dollar xwb no yom. Tam sim no saib kuv tsis paub tias kuv tus tua them nws puas muaj hot sale na yom, muaj hot sale mas nyuam qhuav 30 dollar xwb na. Tab sis tsis ua li cas, koj ho yuav yuam kev tau lub kub li ntawd nws ho lawv ho muag kim kim rau koj los koj txhob siab deb thiab koj txhob raws maj chim. Koj sau, koj teb kuv na, kuv twb sau ntawv rau koj lawm, koj teb kuv thiab koj xa koj lub npe thiab chaw nyob nrog rau koj tus npawb xov tooj es kuv mam li xa lub tshiab no rau koj. Kuv ntseeg tias koj yeej yuav nyiam os. Lub tshiab no mas nws muaj qhov tiv thaiv tshav ntuj kub na, txawm lawv tsis sau nyob rau hauv los lawv yeej, lub npaum li xav dos tsim no yeej guarantee rau kuv hais tias hauv nws yeej muaj tus tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub nyob rau hauv thiab. Thiab tsis tag li ntawd na yom, koj yuav ib lub xwb tab sis kuv mam li them dua ib lub no rau koj txhais rau qhov ua rau koj xiam khoom xwm na yom. Thov txim ntau ntau, koj yuav tau tus nqi kim kim coj mus ces thaum los yeej tsis muaj tshuaj, twb tsis hais yog koj yog kuv los ntshai kuv yeej yuav chim siab na yom. Ces kuv mam li muab lub no them rau koj, ces koj nco ntsoov pleev lub ntawm no tag no ces koj muab lub peeb hmoov no coj los mus tuav na, ok. Koj muab lub ntawm no pleev tag tha rau koj lub ntsej muag koj txhob txhuam, koj cia li muab npuaj li no xwb na, ok. Koj qhib ces koj muab npuaj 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 li no kom npog tau koj cov hiav zoo zoo nkauj tag ces tom qab koj tha lub zoo zoo nkauj ci ci no tag ces koj los muab lub peeb hmoov no na yom. Koj los muab lub peeb hmoov no coj los mus npuab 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 li no kom nws tuav rau koj cov qhov peeb nyob khov kho saum koj lub ntsej muag ib hnub ib hnub ib hnub. Kuv pom koj lub ntsej muag twb tsis yog cov ntsej muag muaj hiav thiab, ces nws yuav tsis nij tha ntau ntau, tha me me xwb los koj yeej zoo nkauj ntsej muag nyias ntsais ib hnub ib hnub lawm na. Koj nto fws los nws yeej tsis mus, hais tias yog tias koj mus ua luam dej koj muab txhuam lwj txhuam liam mas nej no nws yuav mus os. Tab sis koj txuag txuag thiab thaum koj tha no ces nto fws los koj muab ka das thib tshuj cov ntaub so fws coj los nyem kiag coj los npuab kiag npuab kiag no ces kuv hais rau koj tias koj yeej zoo nkauj ib hnub ib hnub ib hnub na. Ces yog li ntawd yog koj pom kuv daim video no ces hais muaj ib lo lus thov txim rau koj uas ua rau kuv lub qhaub peeb ntawd nws yog lub qhaub peeb xyoo 2022 ces nws nyuam qhuav yog muaj 15 gram tshuaj nyob rau hauv xwb ces daim rwb ntawd ces raws li ib yav tas los kuv qhia ces ua ntej koj yuav tsum koj yuav tha tau mas koj tsum muab taus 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 kom cov qhaub peeb nws thawm daim rwb ntawd koj mam li muab daim rwb ib npuab coj los pleev mas thiaj li pleev tau na. Nej no hais tias lub ntawd nws yeej tsawg tiag os, nws muaj 15 gram tshuaj nyob rau hauv xwb ces yeej yuav tsum tsawg tab sis kuv lub ntawm no muaj ntshaw ntau heev na, ok. Kuv lub tawm tshiab no muaj tshuaj ntau heev nyob hauv. Yog hais tias koj ho pom kuv daim video no los ho thov zam txim rau koj ua rau koj xiam qhuav xwm lawm. Thiab tsis tas li ntawd los cov lub qhab lawv ho rub mus txog tim ko ces nqi xa kim kim tias a cas lawv yuav muag tau kim zog rau koj los koj txhob siab deb na, ok. Txawm li cas los lub tshuaj ko, txawm koj tsis yog yuav ntawm kuv los nws twb yog kuv lub lawm ces kuv muaj qhov lab pis xoj hais tias kuv yuav muab rau ib xu tshiab rau koj coj mus pleev. Kuv ntseeg tau tias koj pleev kuv xu tshiab no lawm koj yuav nyiam thiab yuav txaus siab na. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau ntau rau koj thiab yeej yog koj hlub koj nyiam kuv koj thiaj pab txhawb nqa thiab pab yuav kuv cov tshuaj na yom. Ces kuv suav tau tias koj yog kuv ib tug no thiab kuv pom hauv koj tus Fev koj kuj yog Hmoob Xyooj thiab na yom, ces kuv qhia rau koj hais tias kuv yog Hmoob Xyooj ib yam nkaus thiab na. Es ua tsaug ntau rau koj tseem pab hlub pab nyiam thiab pab txhawb nqa. Tsuas yog hais tias thaum koj qhib los lub tshuaj nws ho tsawg dhau lawm es ua rau koj xiam qhuav xwm xwb. Tsis ua li cas, kuv tsis chim thiab tsis xav li cas rau koj na, kuv txaus siab tuaj yeem muab rau xu tshiab pub rau koj coj mus siv txhawm rau qhov uas koj yuav tau kim kim na yom. Es koj txhob xav li cas rau kuv thiab. Thiab muaj ib lo lus ua tsaug rau tag nrho cov FC los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas tsis hais tus comment zoo los comment phem na yom. Ces kuv ua tsaug ntau ntau rau nej uas nej tseem pab txhawb nqa kuv ua ntu zus kuv thiaj li muaj hnub no thiab. Ces ua ntej tshaj plaws no ces kuv thov ua tsaug rau nej sawv daws na. Es yog hais tias koj pom kuv daim video no lawm koj nco ntsoov sau ntawv rau kuv thiab teb rau kuv, kuv mam li xa rau ib xu tshiab rau koj txhawm rau qhov kuv ua tau lub ntawd nws tsawg zog lawm tiag tiag, hais ncaj ncaj tias nws yeej tsawg na. Lub ntawd ces peb muag tim no ces twb tsis tau txog 10 dua no. Yog li ntawd ces ua tsaug rau koj thiab, sib ntsib dua na.